mkulu wina wake anandifunsa kuti kodi ndi chifukwa chani achinyamata ambiri akangochoka ku South Africa amafikira kumwalira kunoku. Okay, yankho lake ndili sindifuna ndiyankhe ndine koma ndifuna ndikuonetseni video iyi. Onani video imeneyi. Mummy water. People who want to be to live long because they have that ability to steal people's lives and extend theirs. They have that ability. So those people who want to live long, they do that, but at the expense of their souls. That's why Jesus poses a question that what shall it profit a man to gain the world and lose his soul? It's possible for you to start surviving on bonus life, like sacrificing little children. Like now in this month of April, they are going to they have to sacrifice children in the month of April. You know, they celebrate what they call the full moon festival. And this full moon festival, either you know how the sun meets with the moon, and then they form that red. I don't know how to explain it. Oh, the lunar eclipse. The lunar eclipse. So during that time, as we are just admiring the beauty of creation and nature, but the sorcerers, I explained to you in the last documentary that they have that ritual of the black eye. So what they try to tell you is that during that time of the solar eclipse, lunar eclipse. Yeah, they are going to shed blood. They are going to traumatize children. They are going to sodomize children. They are going to steal their life energy, their life force. So yeah, ndiye ndifuna ndipo ndimanga pa video imene akuluakulu anyamata ambiri mumakonda kunana ndi mahule choni muziwe anthu enawa si mahule eni ayi mwandifese ndiponso ku Satanic kuja kuli anthu odi akuyenda adi pa dziko lapansi pano mwandifese. Not everyone that we see is 100% human. There are some people that are not 100% human. Shaded him, the uncle of that lady, he had entered into a covenant with the marine kingdom and he dedicated her there, and she had children in the marine kingdom. This girl, whenever I would go to the beach, I found out that she knew the DJs knew her, and she introduced me to one Kenyan celebrity who is also not 100% human. Anyamata ambiri ku Malawi mumakonda kunena ndi mahule nkana anyamata ambiri akafika ku Malawi amafikira omwalira mwandifese. Ena amamwalira ezi, ena amamwalira zinthu ngati zimenezi mwandifese. Ndakuluakulu kumakhala osamala kunja kuno kunaopsa osamangogonana ndi atsikana ena aliwonse izi ndiponso choti muziwe ndichi atsikana kapena kuti mahule akujoni ndochenjera kwambiri mwandifese. Akapanga zawo hulezo amapita kwa matsang'oma mwandifese. Iyo mwana ngati ankazi anduza Ferelandi nepasi Ferelandi unangala kuchacha Ferelandi koma akolola zochuluka zochoka kwa iwe. Akukolola zochuluka zochoka kwa iwe iwe sakudziwa. Iwe anda ngompasa Ferelandi usazozoro okukawa zochuluka even mwayi okukawa nkana amenezo kuti kugonana ndi mahule sikwabwino. Nengati munagonana kuti mahule mukufunika muyasambe. Ndimene nanene video kwamba ija kuti mkozo umene makoza kukangocha mamawa umene uchawa yike mbeseni sambani. Zose zoipa zimene zinali pathupi pako zimachoka mwandifese. Kumapanga zimene pa wiki katatu or daily zili ndinu mwandifese. Ndiye ndimafuna ndikuoneseni video imene akuluakulu nkhani ndi straight ngati muone video imene zimwe kwambiri koma chonde akuluakulu tengo imene ugwisira ntchito osamagonana ndi mahule mwamvera muzikhala osamala kwambiri nkhani ndi straight zikomo kwambiri gezi ponena video imene ngati utenga uli ofunika kwambiri osaiwala panga subscribe ku channel ineyi futi pali zinthu zambiri zoti tigawane mwandifese ndi osaiwala panga subscribe ku channel ineyi.